Si tu motocicleta rechina cuando frenas, ya sea en la parte de la llanta delantera o en la llanta trasera, creo que este video te podría interesar. Y es que sinceramente yo nunca había cambiado las balatas de la motoneta, pero en este caso me animé. Tengo dos cajitas de juegos de dados, una Strooper que viene milimétrica y recientemente compré una de dados de impacto. En este caso lo que hice, pues básicamente fue ir midiendo físicamente con el tornillo delantero de la llanta, a ver cuál le venía. El que vi que le quedó es el 17 milímetros. Bueno, del lado izquierdo que tú estás observando, pues ya tengo el dado puesto. Del otro lado, que es donde está el tornillo, si se lo puede decir, no la tuerca, no tenía algún otro dado, pero sí tenía una perica. Así es que lo que hice fue poner la perica a la misma medida que esa tuerca y procedí a aflojarlo con la llave de impacto que tengo. Por cierto, es de la marca Nirona y me ha salido bastante buena. Igual yo no lo utilizo tan seguido, pero mira, te das cuenta ahí lo quité muy rápido, o sea, sí hace mucho paro. Por lo consiguiente, o lo siguiente que hice fue quitarle esta especie de tornillo largo. No sé si se dice tornillo, pero mira, está bastante largo. Como trae un poquito de grasa, no quise ponerlo directamente en el piso, busqué un poco de cartón y lo puse sobre el cartón. Lo próximo que hice fue zafar la llanta, se zafa o se sale bien fácil, si te das cuenta. Ahora lo que noté es que cayó este pequeño aro que tiene unos dientes, tiene un dentado y tiene una sola forma de ponerlo en la parte interna de la llanta. Lo que hace ese dentado es dar vuelta junto con la llanta y eso es lo que te marca la velocidad. Y pues ahí básicamente eso estoy viendo cómo funciona, que podría quitarle, que no. Y no sé si ya viste mi video anterior, que es donde puse o cambié las balatas de la llanta trasera y estaba viendo cómo podría quitarlo. Ahí te acerco más la cámara para que veas la parte dentada de este arito que había caído. Y pues a como yo vi es al método más fácil, que es de quitarlo con dos desarmadores. Yo tengo un plano y uno de cruz. Ahí empezaba a hacerle fuerza y vi que sí salió más o menos fácil. Siempre trata de cuidar que no te vayas a prensar. De preferencia si tienes guantes, trata de utilizarlos. Y pues estas balatas igual salieron bastante fácil. Ahí si te das cuenta ya lo retiré. También tienen dos resortes. Y las balatas que le va a poner también son unas genéricas. Si tú consigues alguna de una marca buena o itálica, si tú quieres, puedes ponérsela. Yo la verdad le voy a poner estas genéricas, unas porque son las que conseguí y vi que no estaban muy baratas. Creo que me costaron como 60 pesos, 55, algo así. Siento que están bastante baratas, digo, para lo que sirven, que es seguridad, está bastante bien. Y pues ahí intenté aplicarle el mismo método de la vez pasada, igual con los dos desarmadores. El plan era ponerlas juntas. Bueno, estas balatas, igual que las de la parte trasera, o sea, es la misma balata, no necesitas balatas delanteras y traseras diferentes, es el mismo tipo. Si te diste cuenta ahí lo que mostré, tiene dos resortes también. Así que le quité uno, le quité el inferior y lo puse. Igual para poner las balatas no hay mucha ciencia. En la parte superior, en este modelo en específico, en la parte superior tiene una parte redonda y en la parte de abajo tiene una parte plana. Así lo pones y lo próximo que hice fue colocar este resorte con los desarmadores. Ahí ves que estoy un poco batallando. Lo que había mencionado es que creo que sí hay una herramienta para colocar estos resortes de manera fácil, pero yo no los tengo. No sé cómo se llama, pero no, tampoco sé cuánto cuesta. A mí me ha funcionado ponerlo con los desarmadores sin ningún problema. Tú puedes hacerlo así o puedes conseguir la herramienta para que no estés batallando, como tú gustes. En este caso yo lo logré poner con el desarmador plano. Ahí ya vi que estaba puesto y todo. Vi que todo estuviera correcto. Y pues después de poner estas dos balatas, ver que estuvieran correctamente aseguradas, pues yo dije, no, pues ya es hora de ponerlo.
pero cometí un pequeño detalle, un error. Ahorita te lo voy a mostrar. Ahorita estaba viendo cuál era o cómo iba a colocar la parte del soporte de la balata. Igual solo va colocado de una sola posición, no hay manera de que te equivoques. Ahí lo que estaba haciendo es poner el dentado en la parte interna de esta base de las balatas. Lo que hice fue colocarlo bien con el desarmador. Estaba checando bien cómo funcionaba. Esta es una toma más de cerca de este dentado y cómo va colocado. Tiene dos pestañas. Esas pestañas van hacia afuera y debes ver bien en qué posición está para que así metas la llanta y concuerde con las pestañas que tiene la llanta. Ahí si te das cuenta es arriba y abajo y las pestañas del dentado lo dejé arriba y abajo también. Lo siguiente que hice fue intentar colocarlo, perdón ahí por mi llanta que está, creo que está miadas de perro, pero pues, es parte de. En ese momento no estaba ahí para limpiar la llanta, sino para colocar las balatas. Ahí después veremos. De hecho, hasta ahorita que estoy viendo el video me estoy dando cuenta. En su momento pensé que era agua o algo así, pero no, creo que sí no es agua. Bueno, cuando quise meter estas balatas a la llanta no entraron y ahí justamente me estoy dando cuenta de mi error. Igual ahí te muestro, mira, la diferencia de la balata cristalizada y la balata nueva. Lo que se me olvidó y por lo cual no podía ensamblarlo ahí en esta escena específicamente es que la balata quedaba muy abierta y es porque cuando coloqué la balata nueva no regresé a su lugar esta tuerquita que tiene la balata y lo que tienes que hacer es aflojarlo hasta que la parte plana, esta pestaña que tiene abajo la balata, si te das cuenta ahí es la partecita dorada, debe quedar totalmente vertical con respecto a las balatas. O sea, debe estar muy en línea para que la balata quede más cerrada. Ahí te muestro, es la parte doradita que se ve ahí y ahí le sigo aflojando. Es la única parte dorada que ves ahí en la toma, esa que señalé. Esa debe quedar totalmente asentada justo a las balatas y si te das cuenta ahí ya logré ensamblarlo sin ningún problema. Lo siguiente fue buscar la manera, una que esté bien asentada la rueda, que dé vuelta la balata en la parte interna. Ahí volví a colocarlo. Y a mí me costó un poco colocar la llanta. Ahí sí, batallé un poco. Igual es nada más de agarrarle la maña, si se le puede llamar así. Ahí coloqué la base de la balata y el perno lo intenté colocar para sostener la llanta. Ahí estaba buscando la manera, lo metí un poco y también tiene un buje que va en la parte izquierda, ahí te lo muestro, y va totalmente asentada así. Después de eso ya debes meter el perno en medio de ese buje y luego en la parte del amortiguador. Si no pones ese buje, posiblemente no va a quedar bien y la llanta se podría mover y te puede causar un problema grande. Así es que asegúrate de colocarlo correctamente. Ahí lo que hice fue colocar el tornillo y la tuerca. Luego con la ayuda de la perica, igual que la vez pasada, lo puse en la parte derecha y en la parte izquierda atornillé con esta llave de impacto. Ahí había visto que ya había quedado. Intenté testearlo con la perica y vi que quedó apretado. Después le di otro llegue, la verdad. Soy nuevo con esta herramienta y no sé qué tanto se debe presionar. Igual la herramienta de esta Nirona lo tenía en la primera velocidad y ya quedó. Eso fue todo. Yo les recomiendo que hagan este proceso de frenar y apretar este pequeño resorte que lleva en la parte de abajo la llanta para que frene correctamente y que le den vuelta a la llanta para ver que no quedó amarrada. Aprovecho para decirles que si tienen la oportunidad compren esta herramienta, es la Anirona, una llave de impacto. A mí me ha servido bastante. Basta decir que te ahorras bastante tiempo y esfuerzo en estar quitando. Es muy fácil. A mí esta herramienta me vino con una batería.
y este pequeño estuche verde de dados de impacto compatibles con esta herramienta también. Todos los compré por Mercado Libre y me ha salido bastante bueno. Esta es la balata que quitamos. Ven que ya está cristalizada y ya no sirve. Les dejo los links de enlace de la llave de impacto y de los dados por si quieren comprarlos. Y hasta la próxima. Cualquier duda estoy en comentarios.